Dobry, nowy odcinek, nowa trasa. Witam Was z Włoch. Jesteśmy na załadunku, który miał być od 8, jestem w pół do 8 i wszystko normalnie działa. Tak to zazwyczaj jest właśnie, że te godziny są podawane dla działania biura, a załadunki, rozładunki idą szybciej, szczególnie, że mamy dzisiaj piątek. Mamy dziś walentynki. Ja znowu walentynki spędzam z moim Volvi. Volvi zawsze przy mnie. No dobra, także poszłam się zameldować. I pan mi powiedział CMR, nic nie mówił o passaporto. I zawsze śmieszę, jak oni tutaj we Włoszech mówią passaporto, czyli paszport. Tyle, bo parking jest na samym końcu, a biuro jest na samym początku. Zaraz sobie podjadę. Co on mówił? Czy on potrzebuje CMR i do tego blachy, ale moje CMR-y mają już wydrukowane blachy Volviego. Już on nie wie, że to jest Volvi. Nawet ma napisane. Idziemy się meldować. No dobrze, zameldowane, a teraz to ja, proszę Państwa, ustawię sobie teraz nawigację. No, tak, tędy jedź. Tędy, tak wygląda nasza trasa. 740 km. Dałoby to na radę nawet na 10 godzin szafnąć, jakby się porwać. Natomiast tutaj, proszę Państwa, wiecie co tutaj mamy? Oto to. Wiecie co to jest? Oto. Oto. To jest to. Frejus. Będziemy jechać tunelem Frejus. Frejus to taki krótszy tunel od Mont Blanc, ale zasady, restrykcje, cena podobne. Ale wszystko Wam pokażę. No dobra, jak widzicie, są tu kombinacje takie, że tu załadowaliśmy to, co będzie ładowane później na górę. No dobrze, to czekamy. Jest tak krzywo. No. Jedziemy w inną część firmy. Mam nadzieję, że tam pójdzie szybko, bo jest 9. Byłam tutaj po 7. I na godzinie 9 mamy załadowaną część towaru, którą rozładujemy dopiero. Więc mam nadzieję, że tam pójdzie już fajnie, sprawnie. To gdzieś dalej jedziemy. So we load here, yes? So open.
Finito. Grazie mille. Trwał ten załadunek? Zobaczmy. Półtora godziny, więc tragedii nie ma. Teraz tak. Z Olbim się podniesiemy. Po dokumenty musimy jechać z powrotem na ten adres pierwszy, gdzie jest biuro. Myślicie, że tutaj przed siebie wyjedziemy, czy nie? Trochę wygląda, że powinniśmy wyjechać, nie? Jakby którejś osobówki nie było na rowu, to tak na 100%. Ta droga nie taka za wąska. Szeroka. Zobaczymy. Nie, trochę braknie. Jedna osobówka tutaj na rogu, nie pasuje. Ta po prawej to jest stoi na miejscu parkingowym, a ta po lewej stoi poza miejscem parkingowym, gdzie już jest zakaz. No i przez to ja muszę teraz cofać. A, nic. Już tragedii nie ma. Zapinamy się, jedziemy. Wiedziałem sobie tu kawałek pod prądem. W sensie wyjazd pod prądem, tak jest lepiej ułożony. Będę kręcić na siłę i się cofać. Łóżki. No i po robocie fizycznej teraz mamy 800 km do dojazdu po drodze Frejus, ale muszę Wam zwrócić jeszcze na jedną rzecz uwagę, mianowicie gdyby to był rozładunek i kazaliby mi się jechać gdzieś tam kilka kilometrów dalej, tak dzisiaj, na załadunek, to ja bym naprawdę bardzo mocno sprawdzała to z klientem, bo bym się bała, że właśnie uczestniczę w kradzieży ładunku. Pamiętajcie o tym, że zawsze jakieś takie odchylenia, jak Wam dają adres rozładunku i w ostatniej chwili zmieniają i jakieś coś widzicie, że wiecie, nie pokrywa się z papierami, to teraz są takie czasy ciężkie, że złodzieje są naprawdę bezczelni i potrafią wprost po prostu wysłać ładunek w inne miejsce, rozładować, a później spedycja stwierdza, że ładunek nigdy nie dotarł i pomimo tego, że ma się zdjęcia, GPS i tak dalej, ładunek nie dotarł i koniec. Więc uważajcie, nie dawajcie się okraść i sprawdzajcie, od kogo bierzecie zlecenia, bo to też się zdarza, że przychodzi co do czego, a się okazuje, że zlecenie dane niby przez jakąś daną firmę, ale tak naprawdę to zlecenie, ta firma nigdy tego zlecenia nie dała, tylko ktoś się po prostu pod nią podszył. No i uważajcie. Tak wygląda nasza trasa. Widzicie, jest 560. Tutaj jest ten Frejus. Przecież się nie włączałam. Jak to się stało, że on się włączył? No nic, w każdym razie tu jest właśnie Frejus i później ta 43 jutro od 7 do 18. Na niej jest zakaz dla ciężarówek, więc tak to musimy zrobić, żeby dojechać w miarę przed zakazem. Muszę sobie jeszcze gdzieś ręce umyć, bo mam wodę i mam wszystko, ale z tamtej strony widać, że tam się akurat skończyła. Ale mam drzwi zakręcone, wiecie, na nas tymi zamkami takimi. I mi się po prostu nie chce. Z powrotem rozkręcać, a później na noc znowu zakręcać, dopóki jeździmy po południu. Powiedzmy to o dzikim zachodzie, no to cały czas sobie zakręcam te zamki na noc. To co? Jedziemy do Francji na rogaliki croissant. Dobra, jest czas obiadu, więc przyjechałam, zrobiłam na szybko jedzenie, jak zwykle takie samo. Ja będę jeść teraz to jedzenie cały czas, bo ja się nie nudzę, jak mi coś podejdzie. I ono jest dziwne, wiem, ale dobrze się pani czuje. Coś Wam powiem. Kilka lat temu, na oko z 10, jak jeszcze byłam młodym kierowcą, była raz taka akcja,
w Warszawie, że jakiś stary kierowca jechał przez Warszawę, tam gdzie mu pauza wyszła, tam stanął, na środku ronda i się zabarykadował. Wydaje mi się, że wystawił kartkę pauza, 9 właśnie, nie, że nawet 45, tylko jakby 9 wychodziła. I on powiedział, że on nie odjedzie, bo jest pauza. I tam była straż, tam była mega akcja, telewizja i tak dalej. I on się wkurzył, on powiedział, że nie, nigdzie nie pojedzie. I tam próbowali z nim pertraktować i on posłaniał firanki i stoi na pauzie. I powiem wam szczerze, że ja w tamtym czasie tego nie rozumiałam. Pomyślałam sobie, coś odwaliło gościowi, nie? Ale powiem wam, że 10 lat później, 14 rok teraz jeżdżę, sama jestem czasami bliska takiej akcji. I ja się obawiam, że znając mnie, w którymś momencie ja to zrobię. Proszę, obiecajcie mi, że wy wtedy też staniecie ze mną. Bo wiecie co, jest godzina 15. Ja stoję najbardziej chamsko, jak się tylko da. Za mną są dystrybutory dla osobówek. Tam jest wyjazd z pomp dla ciężarówek. I ja stoję na samym środku, przede mną już jest autostrada wyjazd. Nie ma nigdzie po prostu gdzie stanąć. Już się doszło do tego, że nie ma znaczenia, czy jest rano, południe czy wieczór. Po prostu nigdzie nie ma gdzie stanąć ciężarówką i zrobić pauzę. Po prostu obiecajcie mi, że jak ja dojrzeję już do tego, to mi pomożecie. Kto robił, ten zjadł. Przedtem wyszło 15. Nie zaczep, tylko druga. Tu, wolny. Więc teraz 30 i jedziemy. Powiem wam, o co chodzi. Dlaczego my się dzisiaj śpieszymy w ogóle? No bo jest zakaz. Ja wam mówiłam o tym zakazie już czy nie? Już sama nie pamiętam, co jaką mówiłam. No więc jeżeli wam nie mówiłam, no to jest zakaz za Frejusem. Jutro od 7 do 18. Co oznacza, że no trzeba gdzieś stanąć tak w miarę kulturalnie. Do 7 rano. No więc mam w tej chwili 5-10 jazdy na dziś. Do Frejusa mamy w zaokrągleniu 30 minut. Przez Frejus będziemy jechać z pół godziny. Pewnie, bo tam jest 20 parę kilometrów Frejus, nie pamiętam. 20, coś pomiędzy 20 a 30, ale się jedzie 60 na godzinę, z tego co pamiętam, czasami chyba 50 nawet. Więc to jest kawałek, więc wygląda na to, że po 7 będziemy za Frejusem. Czyli tak, jest 3 godziny do celu, 5 godzin do celu, 3 godziny do Frejusa. Co oznacza, że musimy później podjechać jeszcze jakieś plus minus właśnie 2 godziny, żeby być blisko celu na poniedziałek. No więc to popatrzcie, tyle co tyle, to po prostu ja nie wiem, jak to zawsze wychodzi, że wszystko wychodzi na styk w takich sytuacjach. Ale wychodzi, Volvi się podpisuje pod tym. No więc wychodzi na to, że jak powiedzmy, że o 7 staniemy na pauzę, zaokrąglam sobie, wykręcimy 9, bo dzisiaj zrobiłam 11, to akurat fajnie. Wykorzystam sobie ostatnią 9, więc wychodzi na to, że tak, 7 rano jest 12 godzin, minus 3 godziny, bo 12 minus 3 jest 9, a robimy 9, czyli tak jest najszybciej zawsze sobie liczyć właśnie czasy, co kiedy wychodzi, czyli o 7 wieczorem wstajemy, czyli 7 rano jest 12 minus 3, 7 minus 3 jest 4, 4 już jechać? Dobra, no o 4, nie? O 4 wyjdzie 9. Może o 4? No dobra, no wyjedziemy o tej 4, ale wtedy na rano o 3:30 wstać. Wstaniemy o 3:30. No i wtedy sobie zajedziemy, nad ranem w sobotę staniemy. Jedziemy jakieś 2 godziny, albo myślę sobie 6:30 zjechać na parking i spać. Jakie to jest piękne, to jest najpiękniejsze uczucie, nie? Teraz co się patrzy, co się dzieje, więc jest zjazd, wyszła z niego osobówka, tu mam ciężarówkę i za nią zaraz jest bus i cały tam sznur i ta ciężarówka mnie wyprzedza i od razu wjeżdża, a to osobówka wjeżdża. Się zastanawiałam, co tu się będzie działo, ale osobówka wjechała, a ciężarówka poczekała i teraz osobówka właśnie wjeżdża. No więc generalnie najpiękniejsze uczucie na świecie, jak się wstaje w nocy i się nad ranem idzie spać. Tak zrobimy. Więc teraz gazujemy na Frejus. Pokażę wam, jak najtaniej przejść przez Frejusa później.
Przejedziemy w stronę Alp. A nie, jednak nie, już jest dobrze. Już jest ładna pogoda. Już jesteśmy po jej dobrej stronie gór. Tej samej, włoskiej. Walwiemu się też podoba. I to jest, proszę Państwa, Turyn, czyli Torino. W Polsce jest dużo pizzerii Torino, kojarzę, i restauracji Torino, więc wiedzcie, że tak to wygląda w oryginale. Powiem Wam, że dawniej wjeżdżałam w bramki z dużą prędkością, ale teraz się boję. Się cały czas wydaje, że jest za ciasno. Po prostu boję biegu. No więc teraz jest na ten moment, jak już podjeżdżamy do Frejusza, żebym mogła opowiedzieć. Taką kartę trzeba sobie wyrobić, żeby można było wyjeżdżać na Frejus taniej, generalnie bez rezerwacji, bo opcji jest kilka. Albo podjeżdżacie i po prostu płacicie i wtedy to jest drogie i powiem Wam, ile to kosztuje, już nie pamiętam. Druga opcja jest trochę tańsza i możecie zarezerwować to przez jakiegoś operatora promowego i tak dalej. To jest opcja fajna, ale jeżeli zrobicie to w ostatnim momencie, to nie dostaniecie na czas numeru rezerwacji i będziecie mieć problem, bo generalnie to jest potrzebne. No i właśnie najlepsza opcja jest taka, to jest właśnie taka karta Frejusowa. Ja mam ją zrobioną przez Eurovac, co oznacza, że po pierwsze teraz zapłacę 320 € zamiast tak normalnie, że tak powiem, wyższej ceny, zaraz Wam powiem ile. A dwa, że znowu od razu to się dopisze do mojej faktury zbiorczej, co oznacza, że to jest po prostu kolejny dokument mniej przywieziony z trasy i niezgubiony też, więc i też nie ma od razu problemu, wiecie, do księgowości z danymi firmy i tak dalej, bo tutaj na tego nie dostaniecie, jak tak od razu z biegu, więc generalnie tak najłatwiej, ale dobra, podjeżdżamy. Buongiorno. Grazie, ciao. 407 €, tak w standardzie. No i tutaj już jest wjazd do tunelu. Trzeba włączyć radio i cały czas nasłuchiwać. Jeden pas w jednym kierunku i 70 na godzinę. No i oczywiście odległość. Remise au péage. Restez toujours à l'écoute de votre autoradio et bonne route. Welcome to the Frejus Tunnel. For your safety, the tunnel is equipped with a video surveillance system. The compulsory distance between vehicles is 150 meters. Two blue lights every 150 meters must separate your vehicle from the one traveling in front of you. Please observe speed limits. Minimum 50 kilometers per hour. Maximum 70. In case of emergency, move to the right side and stop your vehicle and follow the safety instructions you were given at the toll booth. Always listen to the radio and have a nice trip.
dziesiątka na koniec. I zjazd stąd pamiętam, że jest taki dosyć trudny, w sensie, że kręto, wąsko i z góry. 5% w dół. 4,5 km. To co? No już zjeżdżamy na parking. Jest tak ciemno, że i tak nic nie widać. Znaczy w sensie jeszcze pojedziemy, ale widzimy się na dobrobyt. Jak dawniej kierowcy jeździli bez retarderów? Szczerze powiedziawszy nie wiem. Biegami można hamować, ale też do pewnego momentu tylko przecież. Stanę sobie za to tu. I jeszcze lepiej. No dobra, szybko zakończamy tacho. Tym naprzeciw nie blokuje wyjazdu. Nie planowałam tak je stanąć, ale jakoś widzicie, przeoczyłam znak, że ciężarówki na prawo, a czasami jest też tak, że w takich miejscach idzie zjazd gdzieś tam dalej na jakieś dróżki, a tu jest na stację, wiecie, ale to już człowiek zmęczony, 9 godzin jazdy od rana, przecież ile jest dzisiaj pracy zaliczone? A nie wiem ile, mniejsza z tym, w każdym razie po prostu przeoczyłam, ale tam ci wyjadą, a ja tu będę na widoku, może jeszcze bardziej bezpieczna. No to co, widzimy się, jest 19:40, czyli mniej więcej tak planowałam. Widzimy się przed 5:00. No i to już tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. To jest darmowe. A teraz szczególne podziękowanie dla wspierających ten kanał. Manuel Ceresoli, Ariel Karp, Matthias Kunkel, Graham Robinson, Franz Zajc, Fab 3875, Michał Chojnacki, Kevin Rafferty i Adelmo Filio. Dzięki.